Moses jange yindeng dam. Isip nan jambindu Israel na namba ketua le kepe yande tebe de bagatna. Angin jambindu nan jepa komela kepende kuretetek. Gi yarondeng. Israel na namba ketua le kepe yakonde te. Di isip nan namba kwe nyangat kuteen dua. Wengi Israel namba na maglu nyango kupi karema abisad nail gumbasanda. Guke kia kwate. Angin sepak mba nag Israel du degese Amram ga. Nag Israel takwan du kraitek. Nagese Jokebed ga. Bere liwa yarangena du takwa bitingga. Jokebed taru tanbuk nyangu kut sembra takate na ako nag du nyan kurut. Nyan kurene buk. Angge nyan higen kepuga. Jokebed nege nyan ge nama bal na opiagu. Angga opiagu enen dege pawe kuritek. Tenak namba dege be karye absat nail ngumpa sandambang gawe. Pamu kupuk indete nen nege magnyan ge pagu nenang dam ge vetebik. Vetepie nen Jokebed samba berendeng nak kembi kraen na koltamba bengi kembi na mokro kut kanyak nak deng kurambang gawe. Bengi kembi kut nageng gete ne nyan nande kap masada. Nyan kembi mba kwandete ne karye ngumba tekit neng sab ge maramba tau. Angga tau na te vanba ne dege nemo nyan ge segara pemba rete ne bukwak. Angga nyan ge sakunang dam ge betue. Angga bukwak na te seprai itaman ba ne jambindu na takonyan guya kutue ya. Ya enang gu tepet mba te ne sande buk. Angge kembi sab ge maramba kwandete. Betage na nege watakan jepa kutukan tawa ge wanete nang gumbanda iberie kure balak. Kure balak nete na jambindu na takonyan ban kembi lapien ne buk. Angge ndunyan kembi alamba kwandete. Kwai tende sowe nege be de bagat nengrak. Ban ban jambindu na takonyan be mosediak. Kena Israel namba na nyan gawe. Benete tu ben nyan grand tene jambindu na takonyan bena degem yoyak. Ban bane yiput kuren dege nyan ge ratet men jambindu na takonyan na tile bena wakutau. Koka wanyene te ban ile nak Israel tawagu watete yai nen dege munya kuye nyena semba we kuret takwagna. Angga wakutau na te nen jambindu na takonyan wak. Koka ma ile kureya Nen dege nyan ge ukwe bete ile nen dege aya ge kureyak. Dege aya ya na te nen jambindu na takonyan nekwe wak. unakenga ma kingi nyan kure ile wandi se munya kuye nyene kure tekiyo nyene ke yuwa kuituguna. Angga jambindu na takonyan wanete nen Jokebed nege nyan wandi se na kure tek. Ki yorok neng nak namba nege nyan ge ane pak ngende. Angga we kure tenete de angge nyan man ye munya kulakan de tena dege aya karye jambindu na takonyan at kuik. Kwine tenen jambindu na takonyan kandi kure na dege se Moses na kaik. Gumbau na kure karak wena dege angge se kaik. Moses wanang sena angwa kengaga kure karak. Moses ngi Moses dien detek de berunduka de isim duka yak. Moses angga te kumbande dege Israel namba ge betwe yore de yik. Israel namba isip namba na namo bateng jepa kure tendeng kapanan. Ile tende bek de nag isip du nag Israel du ge mara taga biya kwandete. Moses angga be kari kare ye de yorok nek nak de tawa kayak. Ban bang kwanden dai de ban isip du ko epak ne de yawe sombar te brai de ke kepege pa wende.
Ngaknya Moses aku yermelende ya. Ibru namba tendeng kapanan. Ilende bo Ibru du bidik warya kwamberte. Wende Moses ngwandende berkwe kaya kwe kurende angkwa kandak nang duku wakutau. Pane kwe we mina ganyan dibyo. Angin du wende Moses kwe awat wakutau. Sanana menaga watagat, nana jambu indu saku menaga. Isip do ke pak menu club menu naga pak do ko. Angga wandete de Moses ndege kundi kwe yorende bagat mo. Ki yarong de. Ditakwangi we mosit yande ya tunggal ko. Spray taman ba de isip nan jamundu ugo. Moses yandeng baal kwe. Ukwende Moses kenyengi ye pak to yandete de Moses bagat na yik. Midian wat nde wang kapmanat. Bagat na ile te ndu naknya ile nak wangungu malam ba ra. Rande tende prisna takonyan gu kupui. Ya ende ndege apana sip kupui gu ngu kuitwe ya kwa. Ange prisna se Jethro ka. Ngu tutwe ya kwandete de nak nduna sip ete tukwan dundu kupui ndege kaya kwe kertek. Moses sanga wende ange ndundu gu ndu awat kaya kwe kertek. Kertek yende Moses ndege au krai dengku tuwe ndege sip kwe ngu kui. Moses ngu kui yang ketundete de takonyan ngu kupui yarmele ngaitik. Ndege apa Jethro ndege wende wakutau. Angamba dienguri put kure yak. Wandu tende wak. Nak isip ndu wangkungku maramba retende nane ke wakre angin dundu ke kertek. Kerteyende nana sip meme ke gutu wekwik. Angga ye nane iput kureyak. Ndege apa ndege kundi ukwe nduwa. Na ire angin dugu kure yangurte. Nde nanu warete kaka kwatnde. Wandu tende ndege apa na kundi ukwe. De ile Moses ke wandete. De ya inde olete tuk. Ban bande olete. Kung bandun Jethro na nagtakonyan ke krak. Negese si boraka. Si boron dunyan mitik ne kuruk. Berase kesom ber Eliesaka. Tan bi kwari indete de isip nan jambindu kya andete de nagdu ako segalaku. Angge jambindu wow wekat de kaprembru yatuk. Ibru nambaku. Ibru namba wawang grang-grang wasawe yandete denggot ndege wawang grang-grang ke kuku. God dege tetege wendi yorokna. Tolong ba Abraham, Isaac, Jacob ndege wa masendeng walke.